Maria Selviana. Iya, Selviana. Ya, salah satu karya saya sendiri yang berjudul Pada-pada Ki Rupa Tau. Ya. Wah, di video-video lo pagar, Bah. Pertama YouTube matu. Kalau naik motor kayak ini mobil. Semoga berkah. Tiba di lokasi pengungsian di Desa Mili. Oh iya, siro na laling itu. Atau nih yolo. Tiba di lokasi pengungsian di Desa Mili. Campur.